Sa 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 s
Are ay ay gigiti si yun John. Ay gigiti. Tulong kamo. Ingan. Ay. Agad nga panag ko sa so, tanan ulita sige sana magkaulita sa tuang lambat nga panag ko yung malakihang isda ito asya ulita karon stone lambat patawa eh so ito kariya. Panit. Panit ng kamay. Kaya makita na. Panit ng kamay. Panit. Sige. Nangyigay sa ano laos ng matas nangyigay ano na laos ng matas nangyigay o oh. Dingan? Tulok mo? Dah, inai, sige, sige. Sa, din he monis daan na pangging gabi. No? Sige, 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 sa, sa. Sa. Sa, sa, sige, bong. Ya, no?
Are ay gigiti si yun yun. Ay gigiti. Tulong ka mo. Ilingan. Ay. Isda ng pangging gabi ko, no? Okay, awan na. Bawi na, Frodo. Bawi na, Frodo. Bawi na. Tara, sige. Panit? Dito na sa mabaw ng isda. Kaya nga na. Ano no. Sige. Panit. Oh, aya titulingan no bodo. Ala grayo. Tadi ngana daw ko. Sakay dinar masak ayo string no ah sepatik pating kita mau tinggi kyo kalau no pero pasal pulih nuloy deh. Pwede na. Pwede na. Sasana. Pwede na. Awesome. Kita lagi. Ay, buro. Pwede. Buro. Kita mau kabuhay ang video. Tara, di ko manu eh. Tara, asa-asa. Brintong. Pabububrintong. Ha? Asa-asa. Pabububrintong. Mana? Ako. Ah, tara. Manu eh mga kabuhay. Sige. Dapat lah nah mau kuat nerai enggak hilang ya sekarang lagi enak berburu dia oh, katoy nyo, huwag yung grabe lang yata eh.
Mau dito hindi to kuha to kuno. Ah, oh, nagiging mo kuha kay sa banggit. Ginagumay lang kay prefer no pala out ni. Ron. Ayan. Ah, oh, dadaan na pala. Mula ang dagdag, huwag sa lugar po na. Bitsila!